Tèlman wo, tèlman wo, tèlman wo, yo tèlman wo, tèlman wo, tèlman wo. Man tèlman la, man tèlman poko mò. Lonnè épi respé ba zòt ki ka kouté nou. Jòdi-a pou émisyon nou Bokantaj, an envité kon chak jou. Jòdi-a nou ni plézi di risivwè Rosemary Toppin Pélican, prézidant l'AVCA. Rosemary Toppin Pélican, byen bonjou. Bèl bonjou, bèl bonjou ba tout sé oditè-a. Nou ka di sé manmay-la ke nou la pou prèmyé bokantaj sézon nou an. Jòdi-a pou bokanté épi Rosemary Pélican. Donk nou ka fè zòt sonjé ke sé prézidant l'AVCA, Association des victimes de la catastrophe aérienne du 16 août 2005. 16 lanné apré, ès ou pé kanmenm déviré anlè objèktif asosyasyon-an ba nou, Rosemary Toppin Pélican? Alò, objèktif asosyasyon-an, é sé an bagay ki pa chanjé dépi sé 16 dènyé lanné-tala, sé konprann sa ki pasé, ni lavérité anlè tout évènman ki fè ke le 16 out 2005, sé 152 Matinitjé-a ki té pati Panama pou an simenn, konprann poutji yo pa viré. É sa, lajistis, dépi 16 an, yo ka tounen nou an bourik, yo pa ka di nou kisa ki fèt, yo pa lé di nou kisa ki fèt. É ki mannyè nou pé èspliké jistèman zafè yo ka séré vérité-tala, piske o fur é a mizi di rechèch ke zòt fè, ni dé zéléman ki ka montré ke sé pa an avyon, an fèt, ki té ka volé vréman. Mé sé té plito an poubèl, wi, é anlo moun wè sa dépi 2005. Dayè, le 17 out, tout jounal ki sòti, ki an Frans, Zétazini, toupatou oliwon latè, yo mété ke sé té an crash inévitab paske sé té an avyon poubèl. Donk, i ni ki lajistis fransé ki pa ka, sé pa ke yo pa sav, sé pa ke yo pa ka wè, mé yo pa lé di nou sa, paske si yo di nou sa, sa vé di ke la direction de l'aviation civile fransé ki ba konpanyi-tala otorizasyon vini chèché moun Matinik, sé rikonnèt ke yo mal fè travay yo. Donk, sé pou sa i pa lé di sa. I pa lé di nou sa. É dayè, an mannyè global, en, dépi ni an crash, yo ka kouri di vit fè ke sé lafòt lé pilòt. Alò, si moun pa di ayen, sa ka pasé, sa ka pasé an dousè. Sòf ke jénéralman, sé fanmi-an ka monté o kréno, é sé menm bagay-la ki rivé pou crash Rio-Paris ki rivé an 2009. Yo di sé té fòt pilòt osi, sòf ke lasimenn pasé, sé manmay-la fè apèl. Yo fè apèl é yo fini pa di yo, yo fini pa aksèpté di mété Air France épi Airbus fè yo pasé douvan koreksyonèl. Sa nou pa kay wè pou crash-tala, piske de tout fason, konpanyi-a pa ka ègzisté ankò, piske sé té vréman an konpanyi poubèl, i pa té rété avyon, sé té sèl-la. Épi lajistis, dépi koumansman-an, i ka fè an ankèt a chaj kont sé pilòt-la, i pa lé tann ayen ke lé pilòt, lé pilòt, menm lé bagay lé pli èkstraòdinè, kon chajé avyon-an, piske yo ka di'w avyon-an té two plen. Menm pou sa, yo ka rakonté nou nenpòt kisa. Paske, é sé la mwen ka wè ke lè yo ka di nou sé dé zilétré, yo vréman konprann ke nou sé dé zilétré, en. Yo vréman konprann sa. Mé jòdi-a, koté afè-a yé, èske sa bout, èske ni konba ankò pou nou mennen asou larèl jiridik-la? Alò, dépi 10 an apré, donk dépi 2015, jij-la èstimé ke i té fini travay li, é donk yo rann an désizyon de non-lieu. Alò, non-lieu, sa vé di ke an sèl pilòt, an sèl rèsponsab yo twouvé, sé pilòt-la, é kon pilòt-la mò, pa ni pwosé, pa ni, tout afè bout. Rantré bò kay zòt, tout afè bout. É donk, nou pa aksèpté sa, piske nou ni éléman, nou ni asé éléman adan dosyé-a ki ka montré nou ke té ni an chenn rèsponsabilité é ke té ni yonndé moun pou yo té ègzaminé pozision yo pou wè sa yo mal fè adan bagay-tala, adan évènman-tala, a koumansé pa i té ni lakonpanyi, i té ni sosiété-a ki sichajé avion-an, mwen té ka palé di sa talè-a, té ni laviasion sivil fransé, té ni, ki moun ankò, Bondié, an broker Miami, ki pasé tout lavi'y ka fè bétiz, paske sèl objektif li, sé té fè lajan anlè tet moun. Épi té ni osi ajans de vwayaj la, Rivière-Salée, yo pa enmen mandé ayen non pli, paske dépi gran bonnè, i kouri di sé pa li ki ba otorizasion, sé laviasion sivil. Alò, kom fok pa nou menyen laviasion sivil, fok pa nou touché laviasion sivil, donk sa pli senp di di ke sé té lé pilot. Alò, an 2015, yo désidé di nou ke tout bagay fini, sé an non-lieu. Alò, évidaman, nou fè apel di tousa. Épi an 2018, té ni an gran odians douvan tribinal-la. Yo ègzaminé anfen, an apel, tout sé pwopozision-an nou té ka fè, sé demann-lan nou té ka fè dépi nanni-nannan, ke yo té ka rijité, paske yo rijité sistématikman tou sa nou té mandé. É sé la ke jij-la aksepté di fè an konpléman d'anket anlè sirchaj avion-an. É sa, sé té an novanm 2018. Alò, nou té ni an délè pou nou té fè an mémwa, pou nou té pozé sé anketè-la kestion. Nou fè sa, adan lé délè. É sé anketè-la té ni 4 mwa, donk sa té ka fini an oktob, novanm 2019, pou yo té rann konpléman d'ekspertiz-la. Jik jòdi, nou pa tann palé di konpléman d'ekspertiz. Antretan, donk, nou té founi yo tout kestion nou, nou té founi yo osi an, kouman di, an rapò ke nou té péyé a frè l'AFCA, nou té péyé an rapò di an ekspè, ekspè nou, ki té fè an démonstrasion, mé ekstraòdinè. I té rivé montré nou ke avion-tala, i pa té pé rivé Fodfrans. De tout fason, i té kay mété, fouté kò'y atè, ke se swa adan plenn Machiques-la oubien 100 met, 200 met pli lwen, avion-an pa té kay rivé Matinik. Donk, mwen ka pansé ke pétet rapò-tala twoublé yo, mwen pa sav sa ki pasé, mé dépi fen 2019, nou pa tann palé di lajistis fransez ankò, nou pa sav sa yo ka fè, sa yo pa ka fè, sa yo désidé, sa yo pa désidé. Donk nou ka atann, épi pétet épi sé zavoka nou an, nou ka mandé, gadé, yo chanjé dayè, yo chanjé majistra adan tribinal Fodfrans la. Donk nou ka pansé ke yo kay ba nou an répons. Mé nou sav, en, poutan, nou sav ke sé pa moun-lan ki sòti débatjé a ki kay pran 100 000 paj dosié pou i viré li, ki kay pran, paske sé an énòm dosié. Sé pa moun-tala ki gadé sa. Donk, jénéralman, yo ka gadé konklizion-an vit fè, épi yo ka resté adan menm larel-la. Donk, nou ja sav ke nou kay alé an kasasion pou éséyé réglé pwoblem-tala. É menm si an kasasion, nou pa trapé, kouman di, laviktwa, nou kay alé pli lwen. Paske sé moun-tala, yo adan an lojik de pa mété an koz Léta fransé. Donk, pétet ke sé adan an kou entènasional ke nou kay rivé démontré ke sé pa fot pilot tousel ki okazioné katastwof-tala. Menm si sé pilot-la, ou pé di mwen, yo té an bout chenn-lan. Donk fòséman, a an moman doné, avion-an chapé di lanmen yo. Fòséman, piske yo té an bout chenn. Mé si i chapé an lanmen yo, sé paske avan, té ni dé bagay, té ni dé sikonstans, té ni dé pwoblem d'antretien, té ni dé pwoblem de kilti de la sékirité senpleman, de konpanyi-a, ki ka fè ke a moman-tala, avion-an té tonbé, selman i té pé tonbé. Piske yo menm, yo pa té fòmé pou rékipéré sa yo ka kriyé an dékwochaj. An sitiasion-tala, yo pa té sa sav kouman pou fè. É sé pa fòt yo, sé paskè yo pa té aprann yo. Alò, mi la nou yé. Alò, lè nou ka tann ou konsa, ki mannyè, jistèman, zòt ka asisté sé fanmi-a adan sitiasion-tala? Ében, sé fanmi-a, i ni anlo ki dézabizé, anfen, man pa konnèt yo ka di sa an kréyòl. Ki ladjé. Ki ladjé, paskè yo ka di ke sé pot de fè kont pot de tè, ke nou péyé janmen genyen, mé sé pa ke yo ka admèt sa Léta ka di, mé sé paskè yo ka wè ke nou pa ni fòs. Nou pa ni fòs pou nou mennen konba-tala pli lwen. Ò, mwen ka di yo, mwen pa, anfen, pa mwen tousèl, en, nou ni an bon ti nwayo l'AFCA ki ka di ke nou pa adan lojik-tala é ke ti foumi ka rivé fè éléfan pran lavòl, en, adan laforè. Donk, nou ni konfians, piske nou sav ke nou ni rézon. Sé pa dé zéléman ke nou envanté, sé dé bagay ki adan dosié-a. Alò, i sifi ke ou pran dosié-a, ke ou li kòm i fo, ou ka twouvé dé bagay ki pa nòmal. Sesi di, yo menm, yo twouvé dé bagay ki pa té nòmal, en. Mé yo di, a bon, ni tèl bagay, sa pa nòmal, mé bon. Yo ka lavé lanmen yo. Yo ka lavé lanmen yo, yo fini épi sa, yo viré fèmen paj-la, ou wè, yo pa wè'y. An 16 lanné, zòt ni kanmenm lokazion mennen diféran modèl aksion, en, ni dokimantè ki sòti, ni osi klip, diféran aksion ke zòt mennen. Menm si nou pa rantré adan tout, mé mwen ka pansé ke adan sé aksion-tala, ni dé aksion ki matjé'w é ki pòté an rézonans pou konba-a zòt ka mennen. Wè, donk, sé dé aksion-an ki, dapré mwen, fè avansé aksion-an plis. Sé dé aksion-an, sé dabò dokimantè-la, paskè plis moun rivé konprann sa nou té ka di a. Paskè lè ou ka di bagay-la, bon, moun ka tann, yo pé konprann, pa konprann, kouté, pa kouté. Mé épi dokimantè-la, nou té ni dé zéléman, dé zéléman konkrè. Paskè nou trapé an jounalis. Sé dayè, sé sèl moun, sèl moun, mwen pé di adan dosié-tala, ki alé Kolonbi. Sèl moun ki alé, lè mwen ka di Kolonbi, ki alé Medellín. La ki té ni sièj konpanyi-an. Konpanyi-an. Paskè piès jij, piès avoka, piès èkspè, yo piès la pa mété pié yo la. Yo di yo pa alé. Anfen, yo di ke yo di yo pa alé, yo té pè, yo pa alé. Paskè i té ni an prèmié jij kolonbien ki té dézigné anlè dosié-tala. Yo menasé'y de mò, épi i démisioné, i pa jij ankò. Donk, mwen kwè sa fè yo pè, yo pa alé. Mé nou trapé an jounalis ki alé la, ki filmé, ki fè sé entèvyou, ki fè entèvyou, dayè. É sé tout sé bagay-tala adan dokimantè-la. Anfen, pa tout, piske dokimantè-la té kay fè 10 è si nou té mété tout sa i té rapòté. Mé i ni lésansièl dé zéléman ki ka montré ke i té ni dayè an klima Kolonbi, é klima-tala ka fè ke sé pilòt-la, yo té pè. Yo té pè paske i té ni menas, i ni an prézidan, dayè, prézidan sendika dé pilòt Kolonbi, yo mantjé tjwé'y adan gètapan, yo té mété an èspès de, kouman yo ka kriyé sa? Yo té éséyé piéjé'y. É lè i wè la i té yé la, i pati fap, i pati Étazini, é le landèmen, yo twouvé asistant li mò. Donk, i té ni an klima ki ka fè ke sé boug-la, yo pa té pé di'w ègzaktèman kisa ki té ka pasé lakonpanyi. Alò, dayè, i ni yonn, épi, kòm sé jij-la pa alé lan sièj, yo pa alé Medellín. Donk, lè yo konvoké sé pilòt-la, anfen, sé diféran moun-lan ki té ni dé bagay pou di anlè Lawès, yo ka vini si yo lé. Yo ka vini, yo pa vini, ta pa lé vini. Pèsonn pa kontrenn yo fè ayen. Donk, an manniè pou di'w ke sé zéléman-an, sé komisyon wogatwa-la yo fè Kolonbi a, pa ni anlo pwa, piske yo pa alé sé bon koté-a, yo pa entèwojé sé bon moun-lan, é sé tala yo rivé entèwojé a di bagay ki té ka ki pa té ka mété lavi-yo an danjé. É donk, jounalis-tala, sé pou sa mwen ka pansé nou kay fè'y vini, mwen té ka sonjé sa bonmaten-an, es nou ka fè'y vini pou 17èm anivèsè-la, es nou ka fè'y vini pou 20èm-la, mé falé'y vini sur place, paske sé an moun ki ni anlo valè ba nou, paske sé li sel ki alé sièj lakonpanyi. É sé li sel ki kapab di é pwouvé ke sièj lakonpanyi-a, sé té ansien sièj Pablo Escobar. Donk, i té ni an lien ant sé dé zantité-tala, vwala, sé dé òganizasion-tala, ki ka fè ke sa pa té an ti zafè. É crash-tala, té ni an espes de klima, de kontèks otou di crash-tala, ki ka fè ke, mwen pa sav si Léta fransé pè, mé yo pa fè travay yo kon yo té pou fè'y. Dayè, mwen ka ba'w an ti egzanp, é tala, sé pa menm Kolonbi, sé Panama. Yo ka di, adan dosié-a, kon man ka di yo, sé zanketè jidisiè-la, sé jij-la, yo ka di ke yo pa twouvé sé pies météo-a adan dosié-a. É lè yo mandé sosiété-a ki té ka ba sé pilot-la tout dosié de vol épi météo, tout kalté papié, lè yo mandé yo éti sé kat météo-a, sé misié alé anlè entènet é yo enprimé an kat. Mé kat-la yo enprimé a, sé té kat le landèmen. Sé pa té kat jou crash-la. Sé té kat le landèmen. Alò, yo ka fè nou obsèvé sa adan dosié-a, ke sé misié ba yo an kat le landèmen, ke yo ni obligasion, selon l'Organisation de l'Aviation Civile Internationale, yo ni obligasion gadé kopi dosié-a, ében, yo pa gadé'y. Yo ka anni di nou sé bagay-tala, mé yo pa ka fè ayen. Yo pa janmen kriyé, entèwojé boug-la ki fè dosié-a. Yo pa janmen mandé'y poutji i ba sé pilot-la an dosié, swa an dosié enkonplè, swa an dosié ki té ni dé zéléman ki pa té aktializé. Paske pies koté li menm boug-la ka di, é lè man ka di, i ka di, é sé pa sé Fransé-a i di, paske sé Fransé-a pa mandé an patat, i di sé Vénézuélien-an, paske lé Vénézuéla fè an ankèt osi, boug-la di sé Vénézuélien-an ke dosié météo-a ke i ba sé pilot-la pa té ni ayen ekstraòdinè adan. Pa té ni pies pwoblèm météo jou-tala. Alò ke laktialité di périod-la ka montré ke sa pa té vré. Piske sé pilot-la jwenn anlo cumulonimbus, anlo gwo, gwo niaj, é jiskatan yo pasé andidan'y, épi sé sa ki fè yo pèd kontwòl avion-an. Donk, yo ka di nou ke misié fè dé bagay ki pa té dwé fè, ou ke i pa fè travay li kòrèkteman, mé yo pa janmen alé mandé ayen. Alò, an jou nou té sòti Vénézuéla, vis-prézidan épi mwen menm, nou alé sièj sosiété-tala, Panama. Nou mandé wè boug-la, yo mandé nou poutji nou lorè'y, alò nou èspliké ke sé té li ki té fè dosié-a ba sé pilot-la jou-tala, nou sé fanmi sé moun crash-la, yo di nou, mé zòt sé ki moun pou zòt vini mandé nou kont? Piske ni Léta fransé, ni lajistis fransèz, pèsonn pa ka mandé nou ayen. Si yo mandé nou, nou kay réponn, mé zòt, zòt pa ni pies konpétans pou zòt mandé nou ayen. Donk, man té pé konprann. É de tout fason, menm si yo té di nou an bagay, sa pa té kay ni pwa, piske sé pawòl anlè. Pawòl anlè. Donk, tou sa pou di ke i ni anlo bagay ke lajistis pé fè si vrèman i lé ni lavérité, si vrèman i lé konprann sa ki pasé jou-tala. Mé kòm i désidé ke sé té lé pilot, tout ankèt li, i fè'y anlè pilot, é lé rèstan pasé a las, lé rèstan, sa pa pwoblèm li, paske i pa lé enpliké Léta adan crash-tala. Adan zafè-tala. Nou ka pran an ti wouspèl mizik. Woy, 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 mézanmi yo. Annou maché ansanm. Woy, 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 mézanmi yo. Annou maché ansanm. Manmay, annou aprann maché ansanm. Annou maché ansanm. Matinitjé, annou travay ansanm. an pou travay ansanm. Manmay, annou maché ansanm. Tout lé pa djolè pou travay ansanm. Manmay, annou maché ansanm. Jenn kon vyé, nonm, fanm, piti kon gwo. Manmay, annou maché ansanm. Jou-a rivé pou nou maché ansanm. Manmay, annou maché ansanm. Manmay-la, i ja lè pou nou travay ansanm. Manmay, annou maché ansanm. É nou ka déviré épi envité nou, Rosemary Toupin Pélican, en, nou di zòt sé prézidant l'AVCA, en, nou ka palé, en, di aksion yo ka mennen, la yo yé asou larèl lajistis, mé nou ka di kanmenm dé mo anlè manniè zòt matjé dat-tala, le 16 out lanné-tala. Nou sav ki épi sitiasion sanitè-la, sa pa té fasil, mé zòt fè kanmenm, zòt matjé, zòt tyenn a matjé dat-la. Wi, paske i difisil pou nou ke an 16 out pasé é ke nou resté bò kay nou, paske dat-tala two enpòtan pou nou, i ni twòp émosion, twòp souvni, twòp bagay otou di dat-tala. Donk, man di ke pou mwen pa mété pèsonn an danjé, piske Covid ka kouri, donk, nou kay fè, nou té ja wè, en, épi dé minisipalité, paske kòm ni anlo komin Kinistel, chak lanné nou ka wè an asanblé jénéral, épi sé manmay-la ki koté, kilès komin nou ka chwazi. Alò, lanné-tala, nou té chwazi Dikos épi Riviè-Pilot. Nou té ja wè épi sé mè-a pou nou té fè òganizasion, yo té prévwa anlo bagay. Épi, kòm nou viré an konfinman, Delta viré vini rèd anlè moun, alò nou riwè tout òganizasion-tala alabès, é nou ritienn jiskont an ti dépo de jèb, épi prézidan di an mo, mè-a di an mo, épi sé té tout, kwa. Nou pa fè ayen de gran zafè, mé i ni dé fanmi kanmenm ki tienn a vini. Pa ègzanp, Dikos, i ni an fanmi ki pa té janmen vini dépi 16 an. É an jennjan, i ka di, mé sé lanné-tala i ka santi kò'y paré. Donk, sa konpliké paske ga fanmi, nou té 900 pati sivil, prèske 900, menm plis, 980 moun dépozé plent o tribinal. Donk, té ni anlo fanmi ki té enpakté. Mé chak moun ka réyaji diféraman, é a an moman diféran, silon fòs li, fòs li, silon sa i ka santi, silon sa i anvi fè, silon, paske sé an bagay, an krach konsa, sé, ou ka pran an kalòt, franchman, ou pa sav kisa pou fè. Pèsonn pé pa di avan kisa i kay fè, kouman i kay yé. Sé vrèman lè ou pran kalòt-la an plen fidji, ou ka rann kò'w kont de réyalité bagay-la. Donk, mwen pa ka kritiké moun, i ni sa ki pa ka vini ankò, i ni sa ki té ka vini, ki pa ka vini ankò, i ni sa ki poko té ka vini, ki ka vini aprézan. Donk, sa, nou ka konpozé, épi sé moun-lan, mé n'empêche ke nou té kontan le 16 out di wè fanmi-tala ke nou pa té janmen wè. Épi nou ka kontinié konsa, é nou té fè'y an dirèk anlè Facebook, pou sa ki pa té pé vini, pé gadé. Mé anfen, sé pa té gran zafè, piske, pa ègzanp, épi minisipalité Riviè-Pilot la, paske mè Riviè-Pilot la, i té ni, nou pa alé souvan Riviè-Pilot, mé i té ni anlo pwojé, donk nou pa fè ayen ke i té anvi fè. Alò, nou pwomèt li di riviré le 16 out lanné pwochèn. Nou kay éséyé, si sikonstans-lan diféran, paske mwen ka pansé, bon, yo di falé nou viv épi Covid, mwen pa sav, mé antouka, nou kay wè kisa nou pé òganizé lanné pwochèn. Épi minisipalité Dikos la, nou désidé ke nou kay viré mété sa an òktòb pwochen, paske i ni an dat, anfen, 29, 30 òktòb, sé sirtou le 29, en. Le 29 òktòb 2005, sé jou yo rapatriyé sé dépouy sé viktim-lan. Épi le 30, té ni gran véyé toupatou, tousa. Non, sé le 30 yo antéré yo, piske le 29 oswè yo rapatriyé é yo fè véyé-a la menm. É le 30, yo antéré yo. Donk, sé kanmenm an moman enpòtan adan istwa katastwòf-tala. Donk, nou kay éséyé fè an bagay épi mè Dikos la, an fen òktòb, si, évidaman, si sa posib sanitèman. Donk nou ka raplé sé manmay-la, donk ni osi sit-la, en, pou sa ki lé suiv aktialité zòt, sa ki lé adéré, akonpagné zòt osi adan chimen-tala. Wi, paske nou poko bout, en, paske man di'w, nou ka atann désizion tribinal-la, nou ka atann konpléman d'èkspètiz-la pou nou alé an kasasion. Donk nou ké ni bizwen fòs osi, nou ké ni bizwen apui. É donk nou ka di sé manmay-la, paske dépi man ka jwenn an moun, i ka di mwen, sa zòt ka fè a bien, nou ka soutienn zòt, nou la épi zòt. Mé sé pawòl, man anvi di yo, man pa ka di sa paske man poli, mé man anvi di yo, sé pawòl, sé van. Donk nou ni bizwen konkrètman ke sé moun-lan la épi nou. Sa ki pé, paske ni anlo moun ki, man ka di'w sa, é sa enpòtan ke man di, ke i ni dé moun ki jik jòdi poko rilévé yo. I ni dé moun ki an soufrans toujou. É lè man ka di'w soufrans, sé an ti mo. I ni dé moun ki an tou-a toujou, ki pa ka rivé fè sirfas, ki pa ka rivé ripran kou lavi-a. É sa rèd. Sa rèd paske man ka wè ke, bon, man pé pa fè gran choz ba yo. Man ka patajé soufrans-la, mé man pé pa apòté, man pé pa ba yo, man pa sav mwen, man pé pa édé yo sòti di la, man pé pa fè yo sòti di tou-a, man pé pa, man pé pa. É yo ja wè tout psikològ, tout psikiat, tousa, vwala. Donk nou ni chimen ankò pou nou fè, é nou té kay enmen ke sé moun-lan kontinié akonpagné nou. É man ka rimèsié dayè Radio APAL di pa oubliyé nou, paske pwoblèm-lan poko réglé. Ni dé moun ki ja tounen lapaj, yo konprann tousa fini, mé non, nou, sé lavérité nou ka chèché, é toutan nou pa ni'y, menm si tan ka pasé, menm si pétèt man pé ké la dèmen, man pa sav, mé man asiré ke konba-a pé ké fini épi mwen, paske ni anlo moun, menm sa ki pé pa, mé yo ka atann lavérité-tala. Antouléka, nou ka di'w mèsi, mèsi, Rosemary Toupin Pélican. Man lé vréyé kanmenm, avan émisyon-an fini, man lé vréyé an pansé ba an misié. Man sonjé'y yè, paske man gadé an ti bout, nou té ka palé di dokimantè-la, West Caribbean, Mensonge et Vérité. Ke Christian Forain réyalizé, wi. Ke Christian Forain réyalizé, mé ni an misié ki fè tout tradiksyon-an, paske man di'w nou ni an jounalis envèstigasyon ki pati Kolonbi, ki tou sa i ramennen an té an èspanyòl. É sé boug-tala ki fè tout tradiksyon-an ba nou. É boug-la, sa ka fè 2 zan i kité nou. É a chak fwa man ka kouté dokimantè-la, man ka sonjé boug-tala paske i ba nou an pal, i ba nou an gwo koudmen, an gwo, i pousé nou, kwa. É man té lé rann li omaj la bonmaten-an. Vwala. Sé misié. Sé misié Guy Martinez. Mèsi anpil. Nou ka di'w an bèl fòs, an bèl tchenbé rèd. Épi man lé di osi ke i ni an liv, sé pou sé moun-lan ki poko vrèman konprann kisa ki fèt la, i ni an liv yo ka kriyé Médé, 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 fera-t-il jour demain ? Sé an liv ke man ékri é ki ka rakonté tout istwa crash-la, san lang de bwa, man pa séré ayen, man di sa, tou sa man té sav, jiskan 2017. Donk, yo pé li liv-tala ki ka pèmèt ke adan fonfon lakanpay, toupatou, ke moun sav sa ki pasé, ke moun konprann ke sa yo ka di adan tribinal-la, sé pa lavérité. Mèsi anpil, Rosemary Toupin Pélican. Sé mwen. Mèsi. Dèlma, oh, Dèlma, oh, Dèlma, oh. Sé té Bokantaj mwen la. Mèsi pou zòt ki pran tan kouté nou. Oh, Dèlma, oh, man Dèlma la, man Dèlma poko mò.